l'émission de cuisine de cette semaine, comme d'habitude, à Bassin Labou, on va faire la cuisine encore aujourd'hui. Et aujourd'hui, c'est Calix et Bernard qui vont faire la cuisine aujourd'hui avec Calix qui va commencer avec un bon rôti de porc. Je sais pas quel morceau, j'ai récupéré ça chez la charcuterie à la Gamma ce matin. Donc, Calix va le faire à sa façon, hein, une façon qui est un petit peu différente de la façon que Toto fait habituellement. Et puis après, Bernard va nous faire un cari langouste. Oui, un petit cari langouste, je sais pas comment il fait ça d'habitude, hein, parce que généralement le cari langouste, chez nous, c'est toujours Toto qui le fait. Là, aujourd'hui, on va changer de main, parce qu'il dit comme ça que chaque cari, il est différent en fonction de la main qui le fait. Eh ben, aujourd'hui, c'est Bernard qui va faire donc le petit cari de langouste, hein. Toto, à mon avis, va regarder un petit peu de loin aujourd'hui. Puis après, sinon, on aura les autres personnes comme d'habitude, l'équipe de la télé. Et puis quelques invités où on verra. Julie va nous rejoindre aussi dans un instant avec une invitée aussi, qui viendra avec elle. Et donc, nous, on se retrouve dans un petit instant à Bassin Labou, comme d'habitude, dans cette émission de cuisine. Allez, à tout de suite. Bon, Calix, koman sa va ? Ah, sa va, Jean-Claude ? Ah, bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour tout le monde i gard anou. Ouais. Ben, cette année 2025, c'est une des premières fois en cuisine, là. Ben, première fois, ben. Ben, ouais, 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 ouais. Pa tro le tan osi. Pa tro le tan, i kour in pé a droit, a gosh. Ben, hein ? Mi abit dan in ti bébèt laba, lot koté. É ou sa fé in roti pork zordi, la, hein ? Ben, in roti pork. Ouais. É mi sa fé, koman dir, a lansièn. A lansièn, non ? Mé apré, le vré lansièn mèm, nou gingn pa trap ali, nou. Ah, ouais, ouais, ouais. Nou va fé in ti pé parèy. Ouais, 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 ouais. Kopié in pé. É la, omoin, mont amoin in ti kou, nou la pa pri in rouèl ou koi ke se soi, kom dabitid i fé kan i fé. Nou la pran, sa i apèl in morso, mi rapèl pi le non, mé an tou ka, sé lantrikot. Sé in zanr d'antrikot, in zanr de, parske la, i oi ali la, a son form. Voilà, voilà, voilà. La, sa, épi, mi rapèl pi, la, sé pou le non, la, mi rapèl pi, hein, voilà, voilà, hein. Voilà. Donk, néna in ti pé de gra avèk, in ti pé de bèg avèk, hein. É la, sé bon, lé pa tro dir, hein. Ah non, li lé pa dir, li. Ouais. Parske la po, la poin déza. Ouais, li na pa la po, donk li lé pa tro dir. Hein, é la, konmsa, sé sa, rouzi in ti pé. Rouzi in ti kou san rien. Rouzi san rien dabor. Lé bon. Parske si ou mèt zépis dési, sa bril lé zépis. Ouais, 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 ouais. Hein, é apré, in ti pé, apré, la razout, i fé a mezir. Ouais, ouais, lay, kom dabitid, la, le tin. Lay, zoignon, le tin, poiv, zirof. Poiv, zirof, pa oblizé. Pa oblizé dan, dan le gou avan, hein. Oui, parske sinon, i nora in pé le gou sivé. Sivé. Ouais. Voilà, hein. Épi apré, ou lès ali kui apré, trankilman. Bien kui, é fann ali, ouais, mèt dan la sos. Sé bon. A la fin, apré, si i razout in ti zafèr dedan, ou razout, ou va dir amoin tout Nou va voir. Apré, nou va voir apré. Ouais. Hein, lé bon ? Oui. Bon, ben, alon, la. Hein ? Parèy in gro morso la viann gra, mé rienk la po lé gra, hein. Mi fé pa fonn ali avan, moin. Ah, ou mèt tro shèr dabor. Apré, bon. Ah ouais, sa va tro dir. Ben, tro dir. Ah ouais. Mé oui, i rant lé dé dedan, la. Ouais, la mézir ali, non. La mézir ali avan, la. Ouais. Bon. La fé in ti pé. Ti pé ? Apré, ou tourn ali apré, la. Fo nou rotourn ali, nou mèt ali. La, an fèt, ou rouzi ali in ti pé pou fé rann son lo dedan, é amoin, voilà, tout dolo, sa va, i évapor. Voilà. Apré, mi fé kui ali in pé, mi mèt de sèl, mi mèt son bouké. Ouais. É apré, a la fin, apré, mi transh. Transh apré. Ouais. É bon. Sé pa zoignon, hein. Zordi, zoignon rouz, hein, pa échalot zordi, hein. Oui, zoignon rouz. Sa, zoignon rouz. É ou gingn tout zoignon la, avèk out gran sab malgash la. Mé ma pa bezoin apiy for, moin, i fatig pa mon bra, hein, li. I ropas bien sa, li bien ropasé. Ah, ben, sa, sé la, ben, rosor, sé lasié. Hein. Lasié mèm, hein. Ben, lasié. Gard sa koman i koup. Hein. Talèr kan ou va koup la viann, ou va voir. Ouais, ouais, nou va voir. Ouais. Lé prop. Ben. Hein, in ti pé brèd la, ou fé in ti frikasé brèd talèr, parske in ti roti pork, frikasé brèd, lé bon, sa. Ah, ben oui, sa. In ti frikasé brèd solman, ben, ouais. Hein, hein. Lé bon. Ah ben, rougay tomat. Lé bon, rougay tomat, lé bon. Voilà, sé bon. Bon, sé bon. Hein. Sé bon. Ouais. Normalman, kan ou rouzi la viann la, ali sa donn la sos la, la koulèr. Hein, hein. Bon. La, ou vé tann, ou viann lé tann. Kan ou la fé bann ti kot. Kotlèt la ? Hein, ouais. Sé mins konmsa, ah, ouais, ouais, ouais. Hein, hein. La, le dégré té gayar. Ouais, la, apré, ou dékoup ali trè fin. Fin. Ah bon ? Avèk out gro sab, out sab malgash. Bin. É apré, ou rapèl out sab la, nou la ashté sa Diego, kan nou la parti vizit lé Tsingy. Lé Tsingy rouz. Na lontan sa, moin, 10, 15 an omoin, in. Bin, dan lé promié zané, nou la komansé fé travay isi, la télé. Voilà, la télé na 17 an la zordi, donk, di kou, na in kinzèn d'ané, sa. 13 an omoin. Ah oui. 13 an. Ah ouais, ouais. É pi, bin, i fodra nou rovoir in kou le Tsingy rouz. Oui, le Tsingy rouz, la, sa, zoli, sa. Ouais, ouais, fé in bon reportaz, in nouvo reportaz. Sé Diego, na pa mal de sit. Mé na in vol mintnan pou Diego la. Ah, avèk Austral la. 389. Ouais, mé sa, sé avèk dé promosion hors des vacances scolaires, hors des week-ends, i fo vréman, vréman, ou travay pa pou gingn sa, ou lé sélibatèr. Non, pa sélibatèr, ou lé an retrèt. Fo tout le moun lé konm moin. Bin, fo tout le moun lé konm ou pou gingn biyé konmsa. É Austral lé pa kouyon, li. Bin, li koné. Li mèt dé pri konmsa, mé rienk kan son avion lé vid. Mé apré, i fé profit in pé bann rotrété. Bin ouais, voilà. Donk la, pou èt tro tro la, si bann rotrété. Bin oui, égzaktoman. Rotrété konm moin, fine oki sa, bin ouais. Ma fi, moin, pi rien, moin. Bon, i fé pèr amoin, moin osi, bon, mi vé pa prann ma retrèt, moin, talèr osi, la. La, ou néna in trin de vi, mé ou pran retrèt, ou na pi le trin de vi, in. Non, kan ou pran retrèt, la, ou lé pi aktif, la. Ouais. Ou vé, ou vé pa, la. Ouais. Ou dépans plis, la. Ou dépans. Pétèt pa plis. Parske tou lé zour, ou fé laktivité. Mé ou la pi larzan fré i rant. Ah, ba oui, ouais, ouais. Oblizé atann nout ti resous mansuèl i tonm, voilà, in, é ou doi zéré sa. Donk, si pandan tout out vi ou la pa aprann zéré, kan ou sora a la retrèt, ou va konèt zéré. Bin, parske ou oblizé. Konm moin, ma zamé konèt koman zér in pé larzan. Ouais. Mi dépans kan la pi si mon kont, mi arèt. Sé pétèt pa la bone métod. Non. Bon, ma tèni in pé si le koté isi, la. Ma tèni an PLR, la, an pozision latéral de sékirité oubien de fritir ? Sékirité, alé. Ah la la, koman li sort, la. Ah, ouais, ouais, ouais. Ma tèni an pozision latéral de fritir. Ouais. Oh, voilà. Fo li rouzi partou. Fo li rouzi partou. Bon. On va mèt in ti pé zoignon, in ti pé poiv, in ti pé de sèl, in ti pé le tin, in. Le tin. Pou linstan, in. É ou lès ali, ou mèt, pa mèt dolo la pou linstan. Fo mèt, sa mèt apré, mi lès zoignon la rouzi in ti pé. Ouais. Sa li fé in pé d'luil. Fo in ti pé d'luil apré. Sa i lé pou gingn son ji, sa, in. Bin. É bon, OK, alor. I son osi ansanm. Ouais. La, pandan ma fé in ti kou laba, la razout dé troi ti zoignon dedan, in. Dé zoignon vèr, in. Bin, bin, bin. Oui, avèk le ti sos la, dedan, le ti légim la, i rouzi bien, in. Sa, sé koulèr, la. Sa, sé koulèr bien, in. Bin. Sa va tonm lanvlop, la rou. Lanvlop, é lanvlop va tenir tout le viann apré. Ah. On va koup ali. Ah, ouais. On va koup ali dan le bon sans, la. Ba oui. Li fé le rèd, li. On va koup osi. On va mèt in ti pé pèrsi dan le frigo. Ouais, mé nou pran pa si néna pèrsi, in. Si la poin, la mèt kotomili talèr. Mèt kotomili dedan, poukoi pa. Dan le rougay, mèt dan le rougay. Mèt dan le rougay. Alé, bon. Épi zoignon vèr la, in. Ouais. Sé bon. Mé ankor dan la kour osi, zoignon vèr. On va mèt ti fé, é apré, ou aroz ali avèk in ti pé dolo. Aroz ali fé a mézir, mi dévir ali. Ouais. É apré, kan mi oi li fine kui in pé, la fine pran in pé la koulèr. Ouais. La mi transh ali. La ou transh ali pou razout dan le ji la mèm, in. Parske mèm li pran pa tro koulèr la, pa de problèm, parske apré, sa dévir ali, ah oui, ouais, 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 ouais. Fé in ti brèd. Ah, la, in ti brèd a koté. In, ou pé kas brèd a koté. Touzour, i marsh bien avèk in roti, sa. Ah oui, ti rougay tomat. Ba oui. Kotomili. Bien, koman sa va ? Bonjour, an form ? An form ou bin ? Bon vandredi. In, tout sèt banna la mèt atèr la, ou manz pa ? Si. In. Ou koné akoz mi manz pa ? In. Parske graton. In. Parèy la po, si in zour i fé, mi donn la shalèr, sho, donn sara, bann trin, mon po sa ni koman ? Ah bon ? Sa ni an graton. In. Sé pou sa mi vé pa manz ali. Manz ali pa konm la, alor. Alor, in not zour pétèt dan in not monn. In. Mé solman avan ma manz ali, mé solman. Avan té manz alor ? Ah oui, sa sé graton, é i sort, Shevé. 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 Ton graton lé bon, mèm si mi manz pa, lé bon. Parske nou, banna manzé, moin la boush banna i bav. Alor, dakor, alor. Apré, nana le boudin. Ouais. Boudin V. Boudin V. Bin, boudin Bernard, in ? Sa va, Bernard ? Sa va, an mèm tan, in ? Bin, sa va, sa va. Sa va, sa, boudin V, Bernard la amenn sa. Sé son lanivèrsèr yèr, li la gingn 62 an. É li rajeuni. Lé pa grav, sa. Apré, i koup sa, pa bezoin kolé. Lé bon, lé bon, OK. Ou lé vié, ou lé vié, li lé vié, an ot, li lé vié. É voilà, é se boudin, i vien dan in boushri de l'île de la Réunion, boushri V. É je le mange pas aussi parce que Zé in afèr i rosanm sa, é mi vé pa ke vou i manz sa. Oula, kas lé kouy. Big up. Eh, Kanal Austral, zot i koné koman i lé, lé mazistral. Tout zafèr nana, sé la réalité. Ah. Zot i gard sa bien, oua. Eh, azot, gard sa, i rosanm pa in pé parèy lé mienn konm étan dé zafèr. Mi koné pa mon télé. Voilà, bon. Épi, bin, pas in bon zourné, zot tout. É bon, é nana Calix, té fé roti la, mé la, in instan, sa kuiziné. Calix an mod kuizine, té an prépar son bann zafèr. Voilà, té prépar son bwat de lot koté laba. Bonjour, Calix. Koman i lé, Calix ? Bonjour, Emilien. Ah bon, Calix i di anou bonjour. Ah, bin, bon. Félisitasion. É la, i sanm boudin avèk graton, mé solman la, i... Mé i rosanm anou sa, non ? Banal, oui. Boudin i rosanm kisa sa ? Boudin la, i rosanm in afèr, lom i port dan son pantalon. Solman. Bin oui, eh, mi koz pa sa fé mantèr, moin. Hein. Oui. Eh, domoun la, domoun, i fé, tabou la fini sa. I fo dir la vérité koman i lé. Ouais. I fo arèt dir koman, eh, kamion i vol, kamion i vol pa. Hein. Oui. É le boudin, lé noir, li lé noir. Le boudin i rosanm in afèr ke lom néna dan son pantalon, é lé vré. Si lot i di amoin lé mantèr, donk zot la poin. Ah non, lé pa tout lom, hein. Pa tout le moun. Non, ah, non, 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 parske, atann, non, nana boudin noir, parske amoin mi lé noir, boudin noir, é nana domoun lé blan, nana osi boudin blan, oui, ouais, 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 sé vré, éfèktivman, ou na tout à fait rézon, oui, bin, bon. Eh, tout sa fé éspas, sé la réalité. Ah, alor, ouais, Kanal Austral lé touzour mazistral. Mé bon, tout sa fé éspas, ou koné. Sèt éspas, mi koné, si ou vé manz in boudin, vien oir amoin avèk Calix, nana azot boudin manzé. Eh, bon, ok, alor, sé bon. Alor, Alex, té koup ali, alor. É té, mé vréman, out gro kouto la, la, li lé vilin, mé li koup bien, hein. Sa sé in razoir, Jean-Claude. Hein. Konm koi, sé donk konmsa, matin, ou pé raz avèk. Tronpeuz. Bin. Et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent, la. Talèr, ma fé amoin in film de se kouto la, la. Mi di sa. Ouais. Sé in afèr, ouais, koup pa, sé in bash la viann, sa. Sé pa, gard sa. Sé pa tro mins, mé apré, atansion, li sap apré le viann, ouais. Hein, Bernard, hein, sa va bien, ou ? Sa va, kosa i di ankor, bien. Sa va, bin, sa va. Sé lokazion, hein, de dir, konm lané la fini la, hein. Pétèt pa la prèsk fini, bonne heureuse année. Bin, de dir à toutes mes sœurs, frères, in bonne année. Et toutes mes petites nièces, neveux, et toutes mes enfants, une bonne année 2025. Que Dieu vous bénisse tous. Lé bon. Mèrsi pou zot. Hein ? Ouais. Voilà. La ou sa fé out kari langous. Ouais. Ou di koi, in sos langous, in kari langous, in rougay langous, in... Eh bin, normalman, i di konmsa, kari langous, hein. Kari langous. Touzour di, hein. Sèk dedan. Hein, la, mi oi, ou lavé gro piman, la, ou mèt in pé gro piman a la fin dedan, ou non ? Hein ? Oubien ou fé ali sinp konm ou vé abitièlman, abitièlman. Ok, bin, sinp, sinp. Mé bon, la, mi amenn in pé kotomili, la, ou na kotomili, oui, oui. Kotomili pé mèt. Kotomili pé mèt, alor. Ouais. Bin, shouèt, alor. Ou fé pa lasasin, non ? Ah bon, dakor. Kotomili, sé... Apré, di amoin, sa fé in ti rougay graton talèr. Oui, kotomili, bin, i fé in ti rougay graton koté fondan. Lé bon, alor. Bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Kan ou manz graton, i fonn dan. Voilà. Antretan, ou la vi, gard sa, koman lé zoli, koman lé dékoupé. Zoli, hein. On diré du jambon tèlman... Oui, ou fé pa out formasion à Toulouse ? Oui, sa, bagatèl. Dans les années 60, 60, 70. 70. Ouais. C'est vrai, hein ? Ouais. Eh oui, regarde ça, bien été fait. Ah, regarde ça, la technique est là, hein. Le gars, li lé in profésionèl karéman. Ah, regarde ça. É la, ou trap ali apré in instan, la, nou na le dezièm pou refèr. Voilà. É apré, la, ou remèt dedan tout de suite, la, konmsa, hein. Hein, voilà. Mé sa, tès in kou, si le marmit lé tro pti, ma pran pli larz. Voilà, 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 hein. Omoin, konmsa, é la, mi vé fé kui, devan, dèrièr. Hein, lé bon, alor, hein. Bon, ah, ou Bernard, ou komans prépar out bann zafèr, bin, mi gard la kantité, la pti ké. Lé bon, nou lé pa nonbré midi, hein, apèn si nou in dizèn de pèrsone, nou la midi, hein. Voilà. Sé pa sa, la. Toto. Calix, ou lé sir sé pa in janbon, sa ? Sé in zigono. In zigono, in zigono. In zigoto. In zigoto osi, i pouré, kisa i koné, hein ? Gard sa koman la viann la i lé, hein ? Hein ? Bien, gout in ti morso sèt-la, alor. Eh bin, la, mi manz pa viann. Tiens, ouais. Manz, manz. Ou manz, ou fine komans manzé, alor. Bin. Ah. Bon, la, sa, ou prépar zoignon, lay. Touzour nétoiyé. Lay lé déza fabriké laba, hein ? Bon. Hein ? Lay, néna lay in pé déza fabriké, hein. Ouais. Déza nétoiyé, oui, déza fabriké. Sa, i lé ladan, mé sa mèt dan lot marmit, sinon, moin. Ouais, ou vid dan in gran marmit, ou pé lé mèt, sa va, hein. Moin, dan lo pti mèm, li lé méyèr, hein. Hein. É on tap pa tout. On tap pa tout. Calix, sé bon, la, ou la mèt in gro marmit, la, ouais. Ou la mèt in ti pé pli larz, ah, in pé pli larz. Mé dolo i kouv ali, kui. Dolo i kouv ali. Hein, i fo kui ali bien, la. Ti fé. Son koulèr, sé sa, li la. Ouais. Ouais, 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 ouais. Hein. La, ou kouv ali a ti fé, pi apré, lé bon. Bin. Hein. Ou kouv ali, kui ali a ti fé. Lo roti lé fasil fé, hein. Pa tro konpliké. Non. Mé apré, ou koné, shak roti lé diféran, hein, lo gou lé diféran, hein. Non, sé demoun, défoi, i konplik in pé zot zafèr. Ah. La, lé fasil. La, ou voi lo rézilta talèr, mé non, oui, déza, la, lé bon. Bin, bin. Avan, sé zépis. Oui, pa mal zépis, sa. Hein ? Zoignon, tomat. Konm dabitid. Konm dabitid. Madou la fé in ti pé kotomili su lo koté osi. Toujour. Sa, sé omoin demoun i an profit de dir, té, mé sa, sé in savèr, hein, sé pa... Bin oui. Bon, mé normalman, sé mèt dan tout zafèr, sa. Té, lé bon, i san bon. Apré, na demoun i èm pa, hein. Ouais, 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 ouais. Na demoun i èm pa, mé shakinn son afèr, hein. Shakinn son afèr, épi bon, hein. Voilà. Voilà, sak i èm pa, i èm pa, mé kritik pa lézot, sak i èm. Voilà. Hein, sé sa ki lé pa bon. Ouais. Parske, ou koné, kan ou lé pti, momon i done aou délé, fé grandi aou. Ouais. Mé apré, li fé la kuizine, li done aou manzé. Aou osi, ou aprann in ti pé, fé amezir ou grandi. Ouais. Ou fé la fason la aprann aou, sé tou. Voilà. Ouais. Si li mèt sa dedan. Apré, out gou lé fasoné, ou an fonksion de sak ou la manzé kan té jenn. Voilà. Voilà, mé si kan té jenn, ou la manz pa kotomili, bin, out gou lé pa fasoné pou kotomili. Voilà. Sé normal. Hein, mé sé pa in rézon pou alé se plingn ke kotomili lé pa bon, ke lé pa sa, lé pa bon pou ou. Ah, mé lé bon pou lézot. Ma toujour di, ou lé bien kiltivé, banna i kroi pa. Hein ? Ah, ouais, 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 ouais. Donk, momon pa fasonn aou konm ou lé zordi. Ah, hein ? Alor, hein ? Érèzman, banna té la. Hein ? Exactement. Alor, ou va pa m'atann lé lèt tou lé zour, i di, hein ? In ti bonzour, mon garson, mon lot garson, mon bédé, i èm son zanfan, é sé sa li la aprann. Bon, fé in ti koukou Mami Charlette, alor. Ti koukou Mami Charlette. Nou la rajout in ti pé poiv, zinzanm dedan la, hein. Donn in ti pé lo gou, hein. Li gingn la koulèr. Ah oui. É la, dan lo fon, li la rouzi, la. Ah, hein. É apré, kan li lé blan osi, mi èm bien, moin. Mé i fo li sort in ti pé lo blan, li vien konmsa. Ouais. Konmsa, omoin. Ouais, ouais. Minimum, si li lé kui konmsa, li lé bon. Lé bon. Mé non, néna dolo. Ah, sa, sé in ti plato zépis, alor. Ouais, konm dabitid, hein. Konm dabitid. Bon, in ti pé zinzanm, in ti pé sitron, in ti pé kotomili, in ti pé lay. Mélanzé zinzanm, lay osi, hein. Épi zoignon, tomat, hein. Voilà. In ti pé lo tin, i mank ankor, hein. Lo dedan, Calix. Lé bon, la, li kui trankilman, la dékouvèr alor, hein. Sa kouv ali. Ou sa mèt in ti morso zoignon dedan pou épési la sos, hein. É ti gous lay. Ah ouais. É apré, mont de luil la anlèr. Ouais. Apré, fé sa kali. Fé sa kali apré. Li sra kui, li. Mé bon, ok. Mèt poiv, sa fé kui. Sort èk sa ou la ? Bin, li di amoin amenn kaloup, é koman, kat épis pou li. Erèzman, pa di ali amenn dé troi fèy, parske sinon nou ramenn lo pié, li. Apré, li di amoin kas dé troi brèd. Ah, pa ti kas dé troi brèd, té mank in ti pé brèd, ah, bin la, i fo nou pran lo tan, nou pran. Brèd. Ouais, ouais. Apré, néna osi fèy konbava dedan pou Bernard. Pou Bernard, pou fé lo ti, dan lo langous, la. Li aranz son manzé. Voilà, voilà. Ou la vi ke lé fèy lé bio isi, parske ou voi, kan lé zéskargo i manz in pé lé fèy konmsa, la, sa lé méyèr, parske i vé dir ke li lé bio, la poin produi shimik, la poin rien la, hein. Hein, ou té bezoin dé troi fèy, koi, konbava, é pou koi ? Pou mon koté, pou mon graton. Rougay graton, sé pa rougay graton. Fèy konbava. Apré, na kotomili. Kotomili, kosa i vé dir kotomili an anglé ? Hein. Le coton de Milien. Kosa sa i di ali, ah, bon, Calix ? Ah, bon, bon. Kosa sa i di ali ankor ? Ah, li koné. Li, hein ? Li koné son afèr. Ou la rajout koi dedan ? Dé fèy kaloupilé. Dé fèy, non, non. Dé fèy kat épis. Kat épis. Voilà. Voilà. Bin, kat épis. C'est quoi ces messes basses, là ? Hein ? On parle de rôti, on parle de cochon, on parle de porc. Une messe basse autour d'un rôti porc ? Autour d'un rôti porc, bien évidemment. Eh ben, d'accord, alors moi, les messes, moi, je les connais, c'est le samedi matin, le dimanche. N'est-ce pas ? On va dire le bénédicité tout à l'heure. Ah ouais, d'accord, là. Et comment ça va, toi ? Ça va. Ça va. Alors, présente-nous un petit peu, c'est qui ? Bon, alors, bien évidemment, hein, je vais procéder aux présentations, hein. Alors donc, Anaïs Apavou-Damour, ma cousine, ben, qui vient de métropole, un petit peu d'Europe, et elle est venue aujourd'hui faire un petit tour à La Réunion. Ah, d'accord, bienvenue à La Réunion. Ça fait longtemps que t'étais pas venue ? Pour notre plus grand plaisir. Ça faisait 6 ans. Ouais, 6 ans que t'étais pas venue. Là, t'es venue pour un mois. Je suis venue pour un mois, mais je pense que je vais revenir très prochainement. Ah, ça te manque un petit peu ? Plus longtemps. Nostalgie un petit peu de La Réunion, justement. Bah, forcément, c'est les origines. Faut regarder autour de nous, faut regarder ici. Ouais, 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 il fait chaud aussi, hein. Ouais. Mais quoi qu'en France aussi, quelquefois, il fait chaud, hein. Ouais, mais c'est pas pareil. C'est pas pareil. Aujourd'hui, t'as rencontré un pilier de la télé, hein, qui est un de notre plus grands chefs cuistots, Calix, hein. En plus d'être cuisinier, il est athlète aussi, hein. Ah, sportif, hein. Sportif, hein. Ouais. C'est pas nous qui va avoir un corps comme ça à 75 ans quand même. Et là, Calix, c'est quoi ça ? Ben la, té pou di la mès si lo koshon. Ben, la mès. La mès. Apré, nou va di lo Bénédicité kan nou sra a tab. La mès lé dit, la. La mès lé dit, la, ben. La, lé bon, la, alor, sa va, lé kui, la, alor. On a fait le commencement, c'est déjà très bien. Hein, tu couvres, hein. Bon, i lès ali kui in ti pé, apré lé bon. Encore un petit instant, et puis c'est bon, hein. Et puis on va voir Bernard de l'autre côté, hein. Bernard Sidabarom. Et Bernard, lui, il va nous faire, hein ? Alors, Bernard, aujourd'hui, il va nous faire la petite langouste. Petite langouste, voilà. Petit cari langouste. Petit cari langouste. Hein, regardez la langouste, là. Hein, Bernard, tu vois, là. Hein, c'est des petites langoustes de Madagascar, hein, qu'on a récupérées, hein. Bernard, au début, c'est fait. Ah, tout est là. Et regarde le plateau de Bernard, comment il le fait bien, à la créole, comme dans le temps longtemps, quand nos parents té cuisinent comme ça. Tu te rappelles encore ça, là ? Moi ? Ah, pardon. Ah oui, oui. Allez, est-ce que tu te souviens un petit peu ça, des souvenirs ? Ouais. Non, bah, non. T'étais pas trop dans la cuisine, toi, alors, hein ? Bah, je cuisine beaucoup aujourd'hui, mais oui, on jouait plus qu'on cuisinait. Voilà, on laisse ça pour les grands. Voilà, voilà. Et aujourd'hui, quand on essaye de remettre en place la culture réunionnaise, on cuisine comme ça, c'est-à-dire sur le plateau, on met les tomates, le thym, les oignons, le gingembre, le citron aussi, qui est très important. Et puis après, l'ail et gingembre ici, puis les gros piments ici, et le rougail tomate qui est fini ici, que Bernard a fait en rougail tomate. Ça, c'est les épices pour le gratin. Voilà, ça, c'est des épices. C'est presque les mêmes épices, hein, à une différence que dans le rougail gratin, on met un peu moins de gingembre, hein. Voilà. Alors que dans le petit cari de poisson, de langouste, un petit peu plus d'épices, et surtout, on relève bien que le gingembre, hein. Et dans la cuisine créole, toutes les épices sont la même, hein, ça ne change pas. Ça reste toujours la même chose. Ouais, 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 presque la même chose. La base, c'est la même base, hein, il y a une base qui est différente. Calix, kosa ou fé ? In ti brèd. In ti brèd. Calix va fé lé brèd isi, tout de suite, à côté, hein. Ouais, c'est des brèdes de la cour, hein, que Milien la parti koupé. Fraîchement coupé. Ouais, fraîchement coupé. Des brèdes qui sont bio, hein. Voilà. Calix, c'est bien bio, hein. Bio parske léskargo i manz. Ouais. Ah ben, donk lé bio. Ben voilà, ça c'est naturel. Et ici, quand les escargots mangent les feuilles, eh ben, on les lave, les feuilles, mais on les mange, hein, on les jette pas. Parce que c'est bio, il y a rien ici. Tous les légumes qui est dans la cour et avec un fumier, le fumier de cheval, que tu verras tout à l'heure, hein, dans la cour, au fond, là-bas. Hein, voilà, hein. Et donc, un petit fricassé de brèdes, hein. Sé brèd, oui. Voilà, un petit peu de l'ail, un petit peu de gingembre, un petit peu d'oignon, c'est tout, hein. Un peu de sel. Après, c'est bon, hein. Ou mèt pa de poiv dan brèd ? Ah, si, mèt in ti pé. Un petit peu de poivre aussi. Ah, d'accord, d'accord. Julie, on a dit que chacun embrasse sa femme ou son homme à sa façon. Bien sûr. Donc, chacun fait comme il veut. Moi, je mets pas de... Ah, qu'est-ce qu'il y a ? Allez, allez, en caméra, chérie. Mais c'est vrai, chacun embrasse son homme ou sa femme à sa façon. Bien sûr, tout à fait, c'est ce qu'il faut. Hein ? Et si tu veux mettre du poivre dans ton brède, tu mets. Si tu veux pas, t'en mets pas. On met un petit peu, voilà, nous, on aime bien, nous. Hein ? Moi, j'aime aussi un petit peu de tomate dans mon brède. Moi, j'aime quand c'est pimenté, c'est épicé. Oui, mais moi, j'aime un petit peu de tomate aussi, ça adoucit les mœurs. Ah oui, tout à fait. Ouais, ouais, mais Calix la di, mèt pa de tomat dan ton brèd. Ah, Calix va mèt in pé de tomat dan son brèd. Tu parles de douceur, Anaïs tout à l'heure a dit, mais tu es très douce, hein. Ah ouais. Elle m'a dit, hein, ma cousine, t'as vu, je suis douce, hein. Ouais, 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 ouais. Anaïs, je peux filmer ses chevilles, s'il te plaît, parce que Julie a l'art de faire ronfler ses chevilles et de me faire acheter les chaussures pour elle après, parce que les chaussures ne rentrent plus après dans ses pieds, parce que de vue comme ça, sa cheville en... Et ça suffit, hein. D'accord. Oui, ça suffit, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ouais. Et voilà un petit peu de gingembre à côté, hein. Ouais. Parce que que serait un bon petit sauté de brède sans gingembre et sans l'ail, hein ? Ah, il manque, ça, c'est le inconditionnel, ça, hein. Ouais. D'accord, hein. Ouais, bon, ça, c'est des brèdes de brèdes chouti, hein, c'est-à-dire des brèdes chinois, et cetera. T'as une copine qui vient d'arriver, là ? Eugénie. Ah, Eugénie. Ma copine de travail. Ouais, ouais, ouais. Ta génie. Voilà, ma génie. D'accord. Ma petite génie qui arrive. Ouais, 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 ouais. Voilà. Bon, vas-y, vas-y, je te retrouve après. Eh bon. Bon, alors, on va faire revenir, nou sa fé revenir lé ti langous. Nou fé, an fèt, nou rouzi in ti pé lo langous, hein. Oui. Rouzi ali. Faut pas rester à côté, alors. Ah non, mais c'est bon, ça fait pas trop. Faut attention, quand il y a de l'eau dans l'huile, c'est pas bon, hein. Voilà. Ouais. Hein, il faut jamais mettre de l'eau dans l'huile, hein. Hein ? Faut jamais jeter de l'huile sur le feu. Jamais jeter de l'huile sur le feu. Et jamais mettre de l'eau aussi dans l'huile, hein. Dans l'huile. Ah ouais, pardon. Ça peut être le truc, ça. Ouais. Là. Ouais. T'as vu, hein, il rajoute le poivre après. Pas le sel, hein. Ouais. Il rajoute le poivre, hein. Comme on a dit tout à l'heure, chacun embrasse son homme ou sa femme à sa façon. Bernard, il fait pareil, hein. Lui, il embrasse Edwige, je sais pas comment, mais ça ne me regarde pas. Voilà, exactement. Voilà, chacun son affaire. Un petit peu de poivre dessus. On laisse tourner, le poivre va imprégner la langouste et après on va rajouter les épices dans un instant. Ok ? On retire le langouste. Ah, ou la retiré, ou la, alor ? Ben la, i sa mèt lé zoignon, hein. I sa mèt lé zoignon. Sa sé lé zoignon apré, hein. Mé bon, néna, hein, isi, la, on remet, hein, kotomili aujourd'hui, hein. Mèt in ti pé kotomili, à défaut de persil, c'est un... Alé, Calixto, larg in ti pé dan lo roti la, té. Voilà. Ah, mèt sa pèrsi kotomili, hein. É sa fé panz ankor demoun la. Mèt sa klavé. Sa fé panz ankor demoun la. Pèrsi kotomili. Non, pa pèrsi. Mé bien sir, mèt kotomili dan lo roti. Mé moin, mi èm sa, moin, lé parfé. Bin, bien sir, nou na lé dé. Nou na lé dé. Ouais, ouais. Lé zoli la koulèr, Calix, hein. Lé bien, bien rouz, lé bien, la koulèr lé bien, hein. Néna sak lé tann, néna sak lété o fon in ti pé pli dir, mé... Dakor, in ti pé pli dir, mé an tou ka, lé dé se marieront trè bien. Voilà. Voilà, tout est dit, hein. Ok. Francis, koman sa va ? Sa va, in kou, Francis ? Alor, Francis, sa fé in bout tan ke ou la pa vi, koi. Ah oui, in bout tan. Bone ané, Jean-Claude. Bone ané osi. Ouais, koman sa va ? Ah, ou bat karé in pé ? Ah, fé in ti vakans. In ti pé vakans, hein, istoir de sortir in ti pé. Ouais, voilà. Hein, alon voir, alon voir Bernard, Bernard, laba, laba, hein. Fo voir, hein. Bon, fé revnir lé zoignon é lo tin, hein. Ah. Lé fiy, an kuizine, nou, la. Ouais, bah, dakor, hein. Eugénie, koman sa va ? Lé bien, la, week-end. Non, ouais, week-end. Oui. Ah bon, kan lo week-end i komans, ou lé bien ? Ah, lé bien, sé, lé bien, mèrsi. Julie, poukoi in linèt ? Lé bien, dé linèt. Poukoi mèt pa in troizièm ? Non. C'est ça être enseignant, voyons. Non, Eugénie, tu as pas dit. Dé linèt. Dé linèt, solèy. Non, ma ramas mon shové parske i fé sho. Ah, dakor, dakor. Alor, nou va voir Bernard, hein, Bernard i kuizine. Bernard i prépar sa sos. Sa petite sauce. Voilà. Alors, de tomates. Alors, pour quelqu'un qui nous regarde, qui ne sait pas comment on prépare une sauce créole, comment est-ce qu'on fait ? Ah, alors, il y a 150 façons de faire une sauce créole. Je dirais même qu'il y a autant de façons de faire une sauce créole de autant de Réunionnais qui existent dans le monde. Alors, dis-nous, quelle est la sauce la plus commune, la plus facile à faire, on va dire ? Hein ? Sauce poisson. Sauce de poisson. Ouais. Ah non, la plus petite sauce qui existe, c'est la sauce de rougail saucisse, ça. Oui, la plus facile. Alors, comment est-ce qu'on la fait ? Donc, tu fais revenir tes saucisses et ensuite tu rajoutes à l'intérieur des oignons et des tomates. Et ça suffit. Et du piment, si affinité. On rajoute piment. Dan dé troi, i mèt krèm frèsh, non ? Ouais, i mèt krèm frèsh dedan, génial. Donk, nou na in problèm la, hein. Non, non, isi, sé garanti san krèm frèsh. Lé super. Certifié, certifié sans crème fraîche. Ok, ben voilà. Elle est choquée. Ça va ? Les Allemands aussi, ils mettent la crème fraîche, ben voilà. Oui, mais je mets pas de crème fraîche. Ah bon, tu mets pas de crème fraîche. Ben non, quand même. La Réunionnaise, quand même, dans l'âme. Bon. Bernard est perdu, hein, avec tout ce... Alors, Bernard, là-dedans, il y a oignon, le thym. La, mi sa mèt lo lay. Sa sé lay solman oubien lay avèk zinzanm ? Hein ? Bien, ou la in pé, ah, moin, dan lé tan. Parske ou la bien an blé, ou rès loin. Ben oui. Hein ? Je suis la schtroumpfète, le schtroumpf, voilà. La schtroumpfète, le schtroumpf, lé bon, pardon. La, nou vien mèt lo lay, hein. Un petit peu d'ail. Voilà. Ou la pa mélanz zinzanm avèk lay, ou ? Hein ? Ou la pa mélanz zinzanm avèk lay ? Hein ? Non, zinzanm avèk lay ? Ah. Oui. Pou le... Oui, oui, il y avait du gingembre et de l'ail là-dedans. Oui, oui. Té, mé oblizé souf ali, té. Li oubli, li pèrd sé mo, kan li va... Bernard. Vous êtes impressionnant. Oh là là, ok. C'est bon. Et voilà, encore un petit peu de gingembre maintenant coupé en bâtonnets. Sa sé pou, koman i di sa ? Lo kiyèr lé in pé tro pti par kont, a bout moman. Ouais. Bon. Ça, c'est une sauce créole. Voilà. À la façon de Bernard, bien sûr. Et les gingembre, Bernard, elle a coupé un peu longuement comme ça. En bâtonnet. En bâtonnet. Dé bout sitron, non ? Ah, donc on met carrément les morceaux de citron dedans comme ça, Bernard. Voilà. Voilà. Je fais assez directement ça dans la bouche. Ça, des petits citrons orangés de la cour, là, hein. Voilà. Et voilà. Et un petit peu de curcuma à l'intérieur. Hein ? Et tu sais, en Asie, comment on appelle le curcuma ? Comment on l'appelle ? Turmeric. Ah oui. Turmeric. C'est en anglais, ça. Ben oui, c'est pour ça que là-bas. Et Anaïs me disait les bienfaits du safran. Ouais, ouais. Du safran dans la cuisine créole. Du curcuma. Du curcuma. Voilà, curcuma. Les tomates tout de suite après. Hein ? Parce que que serait une sauce de tomate sans tomate, hein ? Mi oz pa dir azot la konparézon, hein. Ah non, jamais, pas à la télé, s'il te plaît. Jamais. Jamais, never. Jamais. Non, Anaïs, non, jamais. On fait pas ça à la télé. Allez, Bernard, fais pas sur les citrons, c'est ça qui donne... Hein ? Une sauce de tomate sans tomate. Je vous dirai après hors caméra. Hein ? C'est pas une sauce tomate. Non. Une sauce de tomate avec tomate ? Ouais, c'est comme un string sans... Oh. Non, non, j'arrête, j'arrête. Lé bon, lé bon, lé bon, d'accord. On coupe, on coupe, d'accord. Ok, ok. Bien, alors, lé bon, la, i fo... Kosa ou vé dir la ? Non, rien. Que les tomates, pour être cuites, il faut les écraser un petit peu. C'est ça, hein ? Voilà, c'est ça. Donc, c'est pour ça que Bernard s'acharne sur les tomates, à les écraser comme ça, hein, pour qu'il fait une sauce tomate, une bonne sauce tomate. Ah, ben, i fé ma sho la. Ah, osi, atann, mi tourn kaméra, mé bon. Ah, osi, ou la sho la. Faut pas. bal de string. Koman sa va ? Je plaisante, bien sûr. Devan mon fami. Non. Ah, sé normal. Hein, ou koné, in sos tomat san tomat, oui, sé konm in string san élastik. Sé asé, ah ouais, mé sa pa pou. Asé. Sé, ouais, sa vien la. Hein, i gingn pi trouv dé konparézon. Mintnan, on rajout tout lé langous dedan, dan lot sos. É la, ou lès tourné. Hein ? Mèt in ti pé dolo, apré, pou kui in ti pé. Oui. Dakor. Sé bon. É lé gro piman, lé zoignon vèr, sé pou talèr, hein. La koulèr lé zoli, Julie, hein. Magnifique. Vraiment, là, ça donne envie, hein. Voilà, ça donne envie. Mé sé tèlman sho k'ou lé in pé la dézirté. Oui. Bin, na pa di bat karé. Voilà, lès azot pran in pé lèr. Moin, mi lès tel o post. La, refé mon makiyaz apré, hein. Bon, alé, alé, trouv in morso la kord laba la. Koman ? In morso la kord. Poukoi fèr ? Bin, pou atash in kabri, in zoi, in kanar, in sheval. Non, mé dopi kan sa atash in kabri, in zoi, in kanar ? Voilà, on rajout in ti pé dolo. On rajout in ti pé dolo dedan. Hein ? Toujour sur le koté, hein. Toujour sur le koté, konmsa. Toujour sur le koté, hein. Hein ? Fo pa strès ali. Mèm kan li fine mor, i fo pa li strésé. Fo pa. Hein ? Sé sa, bien, hein ? Hein ? Sé parèy, in èt imin, si li strès ali, li pé gingn kansèr, li pé gingn tout maladi. Ah ouais, ouais, hein, kansèr dan marmit. Quelque chose de sensé, là. Ouais, ouais. Non, non, mé lo gars, kansèr dan marmit. Ben, vaut mieux pas non plus. Ah ouais. Hein ? Apré, li rofi la ousa, il vaut mieux manger sain. Non, vaut mieux, vaut mieux, vaut mieux. Hein ? La ou anmèrd avèk kout soulié dopi talèr, i va mèm pou, sé ton planshé, sa. Mé la fine di aou, kan i ariv isi, mèt dé konpansé. Non, mé dopi dé zané, mi mèt mon talon, i mèt konpansé dopi kan ? Bin, plinn pa ou kan ou tonm dan in trou, hein. Bin, osi a ton trou. Ah, bin oui. Osi a sa. Mé bon, ma pou séré, alor, gard, gard lo trou, lo nonm la. Ah, gard, hein, mi oi ali la. Bon. Bien, ankor in ti pé dolo, alor. Fo li kui bien, i fo in ti pé d'bouyon osi dedan, hein. Ouais. In ti pé d'sos, hein. Néna sa, ou a kali par lot koté laba. Ouais, sa, moin la, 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 la. Oui, brèd avèk tomat malgash. Ah, ou va mèt in ti pé tomat dedan, hein, dan in sos, hein. Li la fé son, antrin fé son sos. Li la fé son sos, voilà. Bon, sa pa ramas mintnan, mon fé, hein. Ladan, ou la mèt in ti pé zoignon, ou la mèt in ti pé lay, in ti pé zinzanm, in ti pé lo tin. Lo tin osi ? Lo tin, dé ti bout. Ah bon, parske dan brèd, mèt lo tin osi. Ah, bin, la mèt in ti pé, oui, oui. Parske ti mèt in ti pé. Non, parske ou na dé kalité brèd. Eh, de tout fason, la fason Kalis. Konm li la mèt tomat. Ouais, li pé mèt. Sé in ti grin. In ti pé brèd dedan, hein. Bin, la, la, sa, li la. Ou lès ali désann in ti pé, apré ou tourn apré, hein. Sa kui dolo, sa. Hein ? Tourn ali, mé la, sa larg lo kor. Sa larg lo kor ? Sa larg lo kor. Sa lash tout. Ah ouais. Kosa sa ? Mon évantay, ma la fé. Ah, ou la sho. Voilà. Bin oui, i fé sho, la. Il fait extrêmement chaud quand même, hein. Cet été est vraiment très aride, c'est très, ouais, ouais, tellement qu'il y a la sécheresse ici dans l'Est, hein. Ta voiture, genre, elle est fermée, tu l'ouvres, il fait 40 degrés dans ta voiture. Mon loto lé sal parske i gingn pa lav loto. Loto la nétoiyé, kèl loto té sal ? Mé ma nétoiyé a sèk. Parce que j'ai, non, mais c'est la solution. Parce que j'ai quelqu'un, donc si les gens veulent m'appeler, je leur donnerai l'adresse, je donne le numéro de téléphone, qui vient toutes les semaines me nettoyer ma voiture à sec. Tout à fait. C'est-à-dire qu'ils utilisent pas de l'eau du tout. C'est la vapeur. Ouais, ils utilisent à peu près 2 litres d'eau, hein, et avec ça, ils créent une vapeur, et cette vapeur-là, on peut nettoyer ta vapeur, ta voiture. Ça désinfecte et ça nettoie très bien. Voilà. Pour les gens qui sont en Est et qui sont condamnés à ne pas nettoyer leur voiture et qui veulent, j'ai une petite entreprise, hein, une petite personne, enfin, chez moi, ça fait quelques années, nettoie ma voiture tous les 15 jours chez moi au bureau, il vient directement, sans eau. C'est très bien. Voilà. Ah, hein, ok. Ou na dolo kaz ou ? Bin, bien sir, nou na dolo kaz. Bobi Saint-André. Nou na shé nou dolo, nou té. Bobi Saint-André, té. Nou na. Seulement la piscine, on l'a dévidée. Et on attend, quand il y aura la belle période, quand il y aura plus de coupure d'eau, on remplira. On est solidaires. Voilà. On est solidaires. Lé prèsk fini, hein. In ti pé gro piman. In ti pé gro piman dedan. Hein ? Hein, parske zordi, li fé in ti kari kamaron gro piman, hein. Ouais. Voilà. É la, nou mèt in ti pé Pé zoignon vèr par dési. Kotomili. Ah, kotomili, sa, alor. Ah oui, parske lavé poin pèrsi, anfin, i mèt pèrsi la. É sinon, ou pé mèt zoignon vèr évantièlman, hein. Voilà. Voilà. La. Ouais. Atann, atann, bouz pa. Bouz pa lo bato, hein. I bouz pa lo bato. Sa gout in kou, hein. Sa gout in kou. Brian, koman i lé ? Vien gouté. Hein ? Vien gout in ti kou. Hein, in ti kari langous. Hein ? Bin, si ou mèt tout pou gouté, nora pi pou manzé. Non, sé pa pou gouté, sa. Ah bon, sa, sé pou fé in prézantasion. Ou koné bien la koman i lé. Bin, de tout fason, la, in moman, fo bien tourn lo do, nou va oir si nou gout pa. Bon, Brian, aou lonèr, alor. Hein ? Aou lonèr, bin, ouais, ouais, bien arivé, hein. Alé gouté. Voilà le plat de langouste. Plat de langouste. Yes. Alé, bin voilà. Mon ami, la, hein, sa marmay la vi grandi osi, hein. Hein. Eh bin, mèt ti marmay konmsa. Eh bin, di don. Bin, hein, hein, èl la gout son bra, koman i fé mal, la, kan i port sa, la. Hein, voilà. Voilà le plat de vendredi. Parske isi, nou manz pa la viann, ou koné. Le vendredi. In ti pork laba, mi koné pa kosa i lé. Bon. Ok, bien, ami, alé, sa ou mèt dedan. É apré, bin, la pa gouté. Bin, la pa gouté. Ba, ouais, la pa gouté. É la, roulad dedan. Mèt in ti bout dési pou Brian gouté. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Pa bezoin bonpé. Zis pou gouté sa. Voilà. Asé de sèl ? Ouais, de sèl. De sèl, lé bon. Sa lé bon. Lo gou, in ti pé ? Ah bon, na bon ti gou, li. Ouais. Bah. Ou retrouv lo gou sitron parske néna sitron dan la sos. Non, sitron, non. Ouais. Donk, ou trouv pa, li lé pa si asidilé ke sa. Lé pa si asidilé. Non, sa va, ben. Ouais, ouais. Non, sitron, sé pou, pou adousir. Pou èt in pé dan lé norm, de dir ke li détrui in pé tout lé matièr, in pé gra, in pé nafèr. Bah ouais, sé sa. Luil, sa la, ouais, mi koné, sitron, i anlèv mové zam. Ouais, la, dan son kari la, la, sa lavé in pé mové zam, ouais. Mèt dé sitron dedan. Ouais. Sé tout bann mové zam la, alé. Bon, bon, bon. Mintnan, in rougay graton, hein. Mintnan, sa fé in rougay graton. Rougay graton ? Ouais, mé roti pork la pa fini, hein. Calix i fé in roti pork. Dakor. I fé in rougay tomat. I fé in ti soté brèd. In ti... La mèt kotomili dedan. Oui. Ouais. Ah, ti kotomili, i roulèv bien lo gou. Ouais, ouais, i roulèv bien lo gou. Bah, i roulèv bien lo gou. Ouais. Néna in pé d'moun i èm pa kotomili, mé bon. Ah, moin, mi èm bien, moin. Ah, ouais. Bah. Ou mèt in ti marmit, hein. Ah, in ti marmit alor, lé bon. Ok. Mais ça a l'air incroyable. Alors, goûte un petit peu la sauce, dis-nous tout. Oui, parce qu'elle fait des vlogs. Elle fait des vlogs ? Elle fait des vlogs. Mais je pensais qu'elle faisait des blagues, mais bon. Tu vas mettre cette main à goûter. Voilà. Ouais, ouais, la question, c'est bon, mettre dans la main, dans la main comme ça. Voilà, comme ça, et puis c'est chaud. Voilà. C'est bon, hein ? Ah ouais. La Réunion, elle est là. Trop bon. La Réunion, elle est là, hein. Et là, et là. Comment ça va, toi, là ? Vous allez bien ? Hein, alors, Julie, t'es pas content ? Parske ou la fé bouyon koki pou li la dernièr foi, li lé pa la. Li té pa la, mé li la gouté. La, di amoin konmsa osi, o banna i vien. Li di oui, vien, sa. Merci, hein. Merci pour le bouillon koki. Lé bon, lé bon, moin di azot. Lé bon. É la, ou va rajout dedan. Bon, dan lo piman, na piman, ouais, na ay, ouais, na konbava. Ouais. Hein ? Hein, hein. Apré, kosa na ankor ? Na in ti gro piman, in ti bout zinzanm. Lé bon. Ok, alor. Ou rajout dedan, la, apré lé zoignon. Tout bann zépis. Pi apré, néna in pé vèr, la, piman. Non, konbava. Ah, sé konbava, sa, alor. Ah, si, dan lo rougay graton, na in ti pé piman, hein. In ti pé piman osi. Ah ouais. Dakor. Ah, di piman, hein. Ah ouais. Voici mes soupes, pa in bèg, di pa moin. Mé si, li di. Ah, oui, si, in ti pé piman, alor, hein. Voilà. Oui, mé lé pa konékté, pétèt. Ouais, é pi tomat tout de suite, hein. Tout de suite, hein. C'est connecté à l'univers, voyons. Eh, ouais. Les chakras sont ouverts, ouais, ouais, mais lé konékté. N'est-ce pas ? Bon. Sinon, ma branche Kundalini. Mais je réactualise. Ah bon ? Tu connais pas le Kundalini ? Fais une mise à jour. C'est le serpent qui est en nous. Ouais, ouais. Mais bien sûr. Fais une mise à jour, hein, parce que ma fé in miz a jour, inkièt pa. Non, ma fé, inkièt pa. Bon, voilà, hein. Mé ma refé, oui, mé voilà, lé pa tro bon, sé pou sa. Non, le réseau est pas trop bon, là, actuellement, là. Non, je vais rééquilibrer tout ça, t'inquiète pas. Ouais, ouais. Mon nombre de mégabits seconde n'est pas trop fort, là, actuellement, là. Mais ça, oui, je sais, je sais. Ouais, ouais, on sent, hein, bah, ouais, lé bon, hein. Ouais, ouais. É lé zoli, hein, konmsa, i mèt safran dedan, i mèt pa. Ah non, dan rougay, i mèt pa safran. Dan rougay graton, i mèt pa safran. I mèt pa safran. Merci Bernard de me le dire. Non, hein, sa sé a ma fason. Non, mé pa a out fason, dan rougay, normalman, dan rougay, normalman, si ou lir dan tout lé rosèt, la pèrsone... Mé pa bann nouvèl rosèt la, ah non, lé zansien, on va dir lé rosèt de granmèr. Zansèt la invant sa, la fé sa, la zamé mèt safran. Dan rougay. Safran lé vni an 1960, ouais, ouais, an 1960, koman i pé dir sa ? Lé vni a La Rényon. Lontan apré. Lontan apré. Hein, ouais, ouais, kan bann jenn té koné pi koman i fo fé, la mèt safran dedan. Non. Julie, èske mi mèt safran dan mon rougay sosis ? Toujours. Zamé. Apré, apré. Ou té vi pou kondi ? Défoi, ou mèt. Non. Si, kan ou fé tout, ou mèt défoi. Ah, non, non, non. É par kont, dèrnièrman, la fé rougay sosis, té bien bon, hein ? Ben oui, té bien rouz. A l'échalot. Té a l'échalot, té bien rouz. Ouais. Que des échalotes, de tomates et de piment. Mé la bien manz sa. Ben oui, ouais, ouais. Bien sûr, hein. Fé alé fé in ti koukou, Nini. Coucou ma chérie douce, je t'aime ma chérie d'amour. Bisous Nini. Ah, aussi bisous. Bisous Nini. Mi rebondi in ti pé dsi. Rebondi, rebondi. Ouais. Fo pa dir lé jenn la, an afèr. Lé jenn la aprann sak la aprann ali, épi li la éséy avans in ti pé la, sa fason. Ouais, ouais. Hein ? Parske i fo omoin nou konpran. Parske anou osi la, pétèt lontan nou la fé, sak nout paran la fé, é nou, nou la mèt in ti pé an plis osi. Tu vois ? Ouais, pétèt. Mé lé jenn lé parèy ke nou. Ouais, mé apré, une cuisine, c'est comme la religion, ça, il faut qu'il évolue. Hein ? Ouais, voilà. Et la cuisine aussi, il faut qu'il évolue. Il faut k'ou vien a koté, li pik out né é ou tous in pé. Sinon, sa lé pa bon. Ou la vi koman ma té tous, hein ? É sé bon pou la santé an plis. Voilà. C'est un requin. Sa, sé piman la, sa. Ah, ben, piman lé bon pou la santé. Ah, gard sa. Tomat, i fo lékrazé sinon, hein. In rougay si tomat, i rès ankor, parèy, in ti morso si koi pilon, konm dizé. Pardon, sé lé... Ouais, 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 mi koné bien. Ah oui. Sé normal sa, i pik lo né konmsa, la, ouais. Sa i pik lo né, la gorz. Konm Thierry Jardinot, hein. In ti pé tomat dan lo koin pilon, la. Lé pa bon, hein. I fo ke tomat lé ékrazé dan lo marmit, hein. I fo bien ékrazé dan lo pilon. Bien ékrazé dan lo marmit, voilà. Koman, avèk lo do de la kuiyèr, Bernard i ékraz ali. Ouais, nou mèt in ti pé. É apré, la, i rajout lo graton dedan. Ou la ékrazé in ti pé osi, hein ? Non, ma pa ékrazé. Ou la konkasé. Ma konkasé. Voilà, in ti pé. Konm konkasaz. Voilà, konm konkasaz. Konkasé, konkasaz, hein. Sé lo graton, bien sûr. Voilà. Ou koné lo konkasé, sé ki ? Sa i kraz galé pou fé béton, la. Ben, tout à fait. Voilà. On en a besoin à La Réunion, hein, ben, tous les jours, on vit autour d'un concasseur, mais maintenant, on parle aussi des maisons congénères, hein. É nou koné pa, hein. Oui. É la, ou rajout tout de suite tout dedan. Voilà. Voilà. Parske graton la i kui vitman sa, alor. Ah non, i tinn do fé la, graton, i... Ah oui, graton i tinn do fé tout de suite, alor. Ouais, parske avèk la shalèr, li va, mé li sera in pé mol. Il est fondant. Mais là, si tu veux... La, li lé fondan. Fondan ou krokan ? Fondant et croquant. D'accord. Fondan é krokan. Voilà. Voilà. In ti pé zoignon vèr dési tout de suite. Mé lé pli fasil, lé pli fasil de fèr in rougay tomat. Mais si on veut mettre un petit peu d'eau dedans pour faire un petit peu de sauce, est-ce possible ou pas ? Non, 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 ben, pou Bernard, i mèt pa la sos dan lo rougay graton, hein. D'accord, ok. Voilà, i fo li lès. La, ou pé gouté si ou vé. Li lé fondan. Anfin, fondan, li lé... Li lé pa sho, de tout fason, la, la pa rès lontan dan lo marmit. Krokan. Voilà, krokan, li lé krokan, hein. Sa i apèl in rougay graton. Mé la, ou kouv ali, ou lès ali kui in ti pé avèk la shalèr. Ah non, li arèt ali kui, pi... Ah, li arèt ali konmsa, la. Ben, la fine tinn do fé, de tout fason. Ah ben oui, fine tinn do fé. Voilà. Voilà. Ben, lé bon, ben voilà, ok. Voilà lo zafèr. Alor ? Ben, c'est très bon en tout cas au goût. C'est très bon au goût. C'est bon au goût. Ouais, la, mi atann in kou parske... Attends. Ouais, parske mi atann. Attends. Raconte-moi une histoire. Wait for him. Non, mais raconte-moi une histoire. En attendant que Bernard, il, ça, machin. Il était une fois, voilà. Monsieur Graton dit à Madame Graton : « Comment me trouvez-vous aujourd'hui ? » Madame Graton dit : « Fort croquant, mon cher. » Ouais, ouais, ouais. Et vous ? Fort fondante, ma chère. Ouais, ouais, ouais. Et Monsieur Graton a dit : « Quand est-ce que tu me présentes ton tonton ? Parce que moi, j'aime bien ton tonton. » Hein, pourquoi ? Parce que ton tonton est très gratiné. C'est pour ça que maintenant, on l'appelle Graton. Oh, voilà. Ouais, et quelquefois, après qu'on fait pas rien, ben, ou ça gratte un petit peu, ou te... Assez. Non, ben, attends, graton, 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 graton. Graton tonton. Tu es débile. Non, mais voilà, voilà, Bernard i fé sa présentation, comme d'habitude, dans son petit bol, dans son petit truc, voilà. Non, mé normalman, mi èksplik aou. Voilà, explique-moi, explique-moi. Explique-moi une affaire, hein. Explique-moi, hein. Pou lo Rényoné la, ou koné, li èm bien manzé, mé li èm bien kan lé zoli osi. Moi, je trouve que ça fait penser au plat chinois et tout. Prézant ali bien. Ah, voilà. Et d'ailleurs, voilà, je tenais à... Graton, comment ? Gratiné. Non. Graton. Krokan. Krokan. Graton krokan. Allez, graton krokan. À la chinoise. Hein, hein. Mais d'ailleurs, je tenais à dire un bel nouvel an chinois à tous nos amis chinois de La Réunion et partout ailleurs. Et bonne année du serpent de bois. Et bonne année du serpent de bois, bien évidemment, Mamaï. Voilà, exactement. Voilà. Idem pou moin. Voilà. Bravo. Bravo. Bon, bien, allez, joli. Voilà, t'as mis fait photo. Tac, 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 tac. Lé bon. Ouais, chinois. Ok. Picture, picture, picture. Bon, nou lé prèsk fini, nou pé alé manzé, nou, la. Lé déza 1 èr, hein. Mé bon, allez, on va manger, hein. Vamos a comer. Vamos a la comida. Ah oui, oui. Allez, Bernard, tu prépares la table ? Sa prépar la tab. Voilà, hein. Voilà. É koman i fé, sa replant mon pié kat épis, parske, ah bon, mi té kas dé fèy, gard la kantité de fèy la kasé. T'as cassé la branche, hein. Voilà, le président a gagné pour la prochaine fois. C'est la force, c'est la force. Ouais, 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 ouais. Bon, ça va, ça va, ça va, on va manger, hein. Ils vont se servir. Ouais, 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 ouais. Tout le monde, les invités sont là, hein. Ouais. On remercie aussi Sully, ainsi que sa femme, hein. Dernière fois, la ni fé bouyon koki. Et bon. Mais j'étais pas là, mais ma la gouté. Mais bon, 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 ok. Ça va, hein, le plat, lé bon. C'est pas pour moi, c'est pour Sully. Ah ben, on connaît l'affaire, moi aussi, c'est bon. Bien. Rougay tomat, lé for, sa. Rougay tomat, sa lé for. Rougay tomat, sa lé for. Rougay tomat, mont ladan. Apré, li sort atèr, la. Bon appétit tout le monde. Manzé, sé la baz. Kanal Austral, lé mazistral. Calix. Gouté, la gouté, kosa i donn. Ti pla, sa. Ben, sé zoli, sa. In zoli ti pla, sa, hein. Ti pla kréol. Voilà, in ti pla kréol. Voilà. Francis, Francis, graton. Graton a Guy. Hein. Atann, la Claudio. Hein, mi oz pa dir graton. Ah, si, si. Oui, dakor, lé bon. C'est quoi ton problème, toi ? Dakor, dakor. Ouais, é graton a pa vou. Comment ? Graton a pa vou. Non, à Pavot, on ne fait pas de graton chez nous. À Pavot, nous sommes dans la construction, dans la peinture, dans tout ce que tu veux, mais pas... Masalé aussi. Non, ça c'est Gobal Soumi, attention, hein. Graton a pa vou, a pa vou, a vou. Ben bon, la, la, ok, ok. Et assez, assez, un petit peu de sauce, hein. C'est seulement ça que tu manges, je pense pas beaucoup. Ah, je me resservirai après. Voilà, hein. Le deuxième fois est meilleur. Toi, mon coin, dans mon coin, quoi, c'est à ouais. Il aime pas quand on dit ça. Ouais, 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 ouais. Ah là là, ça. La tomate est fort aussi, hein. Ah ouais ? Bah, ouais, ouais, j'aime bien. Ok. On sert un petit peu. Ouais. Est-ce son assiette, mon assiette, je ne sais pas, mais on verra bien. Claude, ben, mèrsi, mèrsi osi. Ouais. Kontan toujour partisip in ti émision sur Kanal Austral. Ah, ça fait toujours plaisir, hein. Toujour plaisir. Fé in ti big up pour les gens des Avirons et de Saint-Louis. D'accord, ok, alors, ouais, ok, alors. Bon, Julie, on se retrouve la prochaine fois. On se retrouve la prochaine fois. Hein ? Et toujours avec les copines, les cousines, hein. Voilà, les copines, les cousines, voilà, la famille. Voilà, bien sûr, hein. Et ce fut un plaisir d'avoir tout le monde aujourd'hui avec nous. Et c'est quand la fête des cousinades ? Eh ben, je sais pas, c'est quand la fête des cousinades ? Ben, dis-moi tout. Quand on cuisinera une quelque chose de bien pour les cousines. Une quelque chose de bien pour les cousines, la cousinade, voilà, à Marseille. Et coucou aussi à Tati Angèle et Tonton Robert de Marseille. Exactement. Tu lui dis qu'on vient en mars et qu'on vient. Gros bisous à toute la famille. On arrive en mars et on vient vous voir. D'accord. En tout cas, gros bisous à tout le monde. Bisous, hein. Et merci Anaïs. Hein, à tous les deux, merci. Anaïs et Eugénie. Merci, té bien bon. Té bien bon. Bien manzé, bien bon, merci. T'as eu des frissons quand t'as mangé ? Ah non, mais là, elle est toute chose, elle est émotive. Voilà. Le retour sur l'île. C'est vrai que j'ai dit ça. Eh ben, c'est l'émotion. C'est l'émotion de la nourriture réunionnaise. D'accord. Et les origines, ils reviennent toujours, hein. Dis merci à Bernard aussi, qui l'a cuisiné. Allez, on s'en va, hein. Merci à Bernard, merci à Calix, et merci à tous les cuisiniers. Ah, je vois Bernard. Bernard, merci beaucoup pour la journée aujourd'hui. Merci pour le petit cari camaron, graton. On va dir mèrsi Kanal Austral. Ouais. Parske si sé pa Kanal Austral, nou gingn pa fé sa la. D'accord. Donk, big up Kanal Austral. Lé bon, la. Ok, mèrsi zot tout laba osi. Hein, Nana, i gard pa moin, mèrsi zot tout. É nou retrouv une prochaine fois sur Kanal, enfin, pas une prochaine fois, la semaine prochaine. Lé bon ? Bien entendu, ousa ou vé alé ? Mais jamais, alors, hein. Non, mais jamais, ousa ou vé alé, ou la ? Ah, quand même, hein, oh. Non, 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 non. Attention, hein. Ouais, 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 ouais. Li vé alé ousa, li a. Non, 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 non. Bisous à tous, bisous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission, toujours sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Bye bye. Ciao. Bien, bon, non ? Bien dans la zone. Allez, à bientôt.